张老师，你这边给我一个录制的权限呢。OK，好的，稍等。好，时间差不多了，我们开始今天的。Okay, so let's move on to 我们开始今天的 today's 一个内容。training. 各位专家领导好。The experts 各位 and 领导好，欢迎来 colleagues, 到 good day5 evening. 国家职业技能档案 Welcome 区 to 块链 the 国际线上训 BRICS 练营。今天是世 future 界的顶 training for 尖，我 blockchain, 是 and 职 this 业 is 的 the 杜生 fifth 老 day. 师。And I'm the lecturer today, Mr. Du 今天我们的 Shengfei. 内容主要包括了以下 And 几个部分 today 主 we 要 will 是第一， focus on 环境在线 the 下的 display 在线 of 竞赛环境。 competition environment, 二，代码运行的 demo。 the demonstration of the code 分析方 processing, 案及这个 and 逻辑演示。 the evaluation. 评分逻辑演示。我们首先来看一下我们的 First, 竞赛 we'll focus on the competition environment. 这是我们的一个竞赛平台的一个登录平台。 This is the login interface for the 它会 competition 给一 platform, 个链接， and we will 选手只需要通过这个链接 give you 就可以 a 进入到我们的 link 这个 linkage, so you 竞 can 赛平 click 台。 the link 然后同时我们会给每 and 位选手 get access to this platform. 分发账号， And we will 发 give 账号和密码。 each and every 选手 contestant 可以 an 在我们 account, 这个平台上输入账号和密码。 and the contestants can log in with the password and account. And we then click the login. 进入到我们的这个竞赛环境。 Therefore, we can get into the competition environment. And there is also a button to shift the language. 到时候比如说我们会给每一位选手分发一个账号，前面这个是账号，后面这个是密码。 For example, we will give every contestant an account and an ID and the password. So they have to log in with the password and account 这个 number. 就是进入我们竞赛环境的一个入口。进入竞赛环境的一个入口。 And this is the entrance for the competition environment, because we have divided into 3 modules in the 第一天 blockchain competition. So the first day is for the first module, and we will allocate the entrance for module 1. 这个就是我们一个竞赛平台的一个真正的一个竞赛环境。 And this is the real environment for the competition. On the left side 是一个显示我们文档，也就是我们的赛题的一个地方。 is the part that shows the test, 答题区，一个是问题 shows 这个赛题区，一个是赛题区，一个是 and there's 2 parts. The first is the question, and the second is where the contestants need to answer. 就是像这样，它会 First is the question. 我们区块链的 In this part, it will show the 然后右边 test for the blockchain, and on the right side, 就是竞赛的一个环境。 it is the competition environment. 然后这边是我们的答题区，答题区会告诉 On the right side is the place where contestants need to answer, and it will give you a tip 会根据答题 of what 这个内 to 容 answer, 来进行评分，来进行评分。我们来简 and 介 we'll evaluate according to the answer. 竞赛环境。 So let's see the competition environment. And this is the platform. 到时候我们会给到各位选手、参赛选手一个链接，一个链接，然后大家进来。 We will give you an 说我们然后 link 会 so you can log in. 检录完 So 之后 before the competition, 给每位选手分发一个 we will 账号， allocate an account to each contestant. 然后我们输入正确的账号和密码，输入 And log in with the correct account number and 就可以进到 password. 就可以进到我们的这个竞赛平台的入口。 Then we can get to the entrance of the competition, and this is the module 1. 然后我们的右上角可以切换中文和 On the right side, we can shift the language from Chinese into English. 然后我们点击这个模块，点击这个 And 模 we 块 click 进入 this 到我们 module 的 so we 竞赛环 can 境。 get into the competition. 我们首先来看
On the left side, there 下答 is 题区，the 答 questions. 题区会放我们的这个英文的一个 On the left side, 哦，稍微等一下哈。okay, please hang on a second.不好意思，刚才有点事情哈，不好意思。Okay, I'm sorry. Let's continue. 这边是我们的一个答题，也是 On 我 the 们 left 的一个感 side 觉。is the subject 会放到 or 哪些赛 the 题？examinations of the competition. 稍等，我给大家讲一下这个，演示一下这个赛题。I will do the demonstration for you. Okay, please wait for a moment. 不好意思，刚才有点事情，刚才有点 I'm 事情。sorry, I was doing some other stuffs. 首先我们来看一下这个竞赛的赛题，看竞赛的赛 So 题。let's see the 我们 topic 来 of 看 the competition 因 of the 为 blockchain. 最前面是这个，是这个竞赛的内容，是这个竞 This 赛的 is the 内容。content of the competition, 主要是一些注意事项， and there are 主要 some 是一些注意事 precautions 项然 about 后 the 赛材的 competition, 话，and this 这 is 个 the 竞赛的赛材 competition 主要是从 question. 这里开始 It 从这 starts 里开 from 始。there, 第一个题它是一 and 个 the 工程质 first 量题，工程质量 is 题呢，engineering 首先说一 documentation. 下这个左边的现在目前的这一套题，它是我们This 选拔 is 赛就是我们选拔赛的一个赛题，所以这个 just 并 a 不是我们 sample. 真正比赛的赛题啊，So 只 it's 是做 not 在这边做 the 演示给大家做个演示，参考一下。 competition questions in the final 这个工程质 competition. 量题 We'll 然后 just 我们 use 首 this 先 to do a 先 demonstration. 看一下，我们来先看一下第二个模块啊， So 下面的 let's 这 move on to the 个 module 系统的 2. 这个
the blockchain system operation and maintenance. 它有一个任务要求啊，就是 There's a 安 task 装和部署 requirement that is 开 to 通 install and 区块链系 deploy 统physical 然后呢，这 because 里有一个需 blockchain 求，任务 system 需求是要 and 我们基于 the requirements of the 基于 task 操作系统和相关的软件 is 包 that based on the 根据 Linux operation 我 system 们有一个文件 and 夹 in according 根据 to the 区块链系统搭建这个文 blockchain 具的 networking 区块链 structure 的这个 file 主网结构根据主网结构，根据区块链的主网结构完成区块链平台的部署这个是我们的任务要求。to deploy the 然后 blockchain 接下来我们 platform. 会有一个操作说明 And there is 会 an 告诉我们 instruction for 去 the 去做 contestant 这个题这个 to 操作 how 说 to 明就 do 说 this 了 question. 我们 And 要 it says that 就我们部署区块链的这个相关的工具呢，在这 the 个 tools used root for desktop the 到这个 deploying of 这个目录下 blockchain 面，可以看到 is 这个 under this 可以 catalog 看到桌面上我 root 们是有一个 desktop 3个字母 src. 的这个文件夹我们会有一些工具我们会有一些 So 工具 in 放在 it 这里 we have 这 some 这个环境 tools 只是一个 in 我 the 们试用的一个 src. 环境这里我只放了一个开发部署的一个建链工具然后呢，它需要我们获取 And 这 it 一 also 个 needs us to get 区块链系统搭建的这个文件夹 the blockchain system building file. 这个环境肯定是不一样的这个环境 And 肯定是不一 this 样的。is another environment. 我们会有一个答题区会有 So 答 in 题 the 区 competition, we will have an area 答 for 题区呢，它 contestants 这里就 to 说了 answer the questions. And in this 它的 area, 这个主网结构就是 the 如下 network structure of the blockchain is as follows. 对机构 A 来说呢，它会有一个节点在 For 127.0.0 the agency A, it has a node on 然后会属于群主一和群主会属于群主 127.0.0.1, 一 which belongs 它 to the 的 group 1. P2P 端口、Channel 端口和 The RPC 端口 P2P 分别 channel 是 and 三 RPC 个 ports are as 2250 follows. 和8545，然后呢会有一个机构 B，And there will 它 also 在 be 127.0.0 agency 然后 B. 这台机 It's 器上面也会 on 有一个 the 节点，它呢是属于群主一 127.0.0.1. 和群主 It 二 also belongs 会属于 to 群主一和群主二 group 1 and 2. 并且它的这个 RPC P2P 端口Channel The 端口和 P2P 这个 ports, RPC 端 channel 口分 ports, 别 and 是 RPC ports 3350 are 220 和 30301, 8545，20201, and 机构 C 的话，它本身也 8546 有一个 respectively. And the 127.0.0.1 agency C also 它的信 has 息 a 信 node 息系统 on 点 the 1 same 上面也有一 place, 个节点，它属于群主二 and it belongs 它 to 的 the group RPC two, 呃 and 它的 P2P the channel 和 RPC 端 P2P 口分别 channel 是 and 302、202 RPC are 和 as 8545，follow. 然后呢需要我们 And 根 it 据needs 我们下面的步骤去 the 完成这个区 contestants 块链 to 系统 follow the 部署，然 steps 后可以 to 补充相关 fulfill 的 the 这个deployment of the blockchain 结 platform 果的一个截图 and do the 第一步 supplement 我们要干嘛？我们 command. 先要用命令行 First, we have to do a 在 command 这 line 个 desktop 这个目录下面 in the root 去编辑我 desktop 们的一个配置文 directory, 件 and 夹 we have to do 然 the 后完成我们 networking 的主网 configuration 配置，完成我们的主网 to 配置。complete 我 the 们可以去 networking configuration. 打 And 印 we can use 这个 cat to 主网配 print 置文件中的内容 the 并且给 content 出 of 这 the 就是这个结果，configuration 就是 and 这个 take a 就是这个结果。screenshot of the 然 result. 后我们就根据这个要求，根据这个前面这个主网的要求，我们来写一下这个 And IP according 简介，to the 写 requirement, 一下这 let's 个 write IP the configure 这个文件。IP configure file. 我们可以先进来，比如说我们在 127.0.0 For example, if we are on 127.0.0.1.1 and we have one node, it 它 belongs 是属于群 to 主一的 the group 1, 它是机构 and it is agency 1, A 的 agency 群 A. 主一，It 然后 belongs 它的 to 端 group 口是 1, 30300 and the port is 和8545。30.0.0.20.0.8545. 然后我们机构 B，它 And 也有一 the 个节点在这里，agency 有一个 B 节点，also has a 它是 port. 属于群主，It belongs 它是属于 to 群，它是属于属于群主一和群主二的。it 然后它的 belongs 端 to 口 group 是 1 and 2, 301 and its ports are as 301 follows. 和8546。然后在对于机构 C 来讲，它在And 它的 as for 127.0.1 agency 上面 C, 也有一个节点，it also has a node over 属 there. 于
it belongs to group 2. 群主2里，它是属于群主2里。然后它的端口是303。And its port is as follows. 202028547。好，我们编辑完了这个配置。So after we do the configuration and we save it to use the cat command, 然后我们看一下，它这里的要求是我们 and we can see that the requirement is that we have to use a tab command to print the content in the configuration. 然后我们截个图 And we take a screenshot of it 放在这里， to put it 它放在这里 over there 然后第二步 in the answering area. And the second part is 我们需要在这个这里的目录不对哈，这里的目录 oh, 它是 and there's something wrong with root the desktop 目录下面 directory. It's under the desktop. 移出去，移出去，这样就是 Okay, 在这个 so I will remove this and 这样就是我们在这个 and we take a screenshot. desktop 目录下面了。 It's under the root desktop directory. 我们要在这个 root desktop 这个目录下面去编辑我们的这个 And under this directory, we have to take a screenshot of the result of the configuration 然 file. 后第二步呢， And the second step 我们需要 is 在 root desktop to 目录下面构建我们的网络节点并行截图。 build a network node in the desktop and take a screenshot. 好，这里的话呢，我们就可以使用那个开发部署工具 We can use the deployment tool, which is under SRC, the building 我 chain, 们可以使用这个参数， and we can use the parameter f. Okay. Over there, we can see that we have successfully built the node of the blockchain. When you see the all completed, it means that all things have been successfully built, and the group 1 and 2 have 2 nodes respectively. And the group 1 refers to the agency A and agency B. And the group 2, it has 2 nodes. It's the agency B and agency C. They all belongs to the group 2. And it also needs us to take a screenshot of the result. So we take a screenshot of this picture and put it over there. And next step is that we have to start the blockchain node on the root desktop directory and take a screenshot. So we will launch the node of the blockchain. And this is a command for starting. And we can see that node 1, 2, 0, 1, 2 start successfully. And we take a screenshot and then put it over there. And the fourth step is to use the command line and to test the process of the node to make sure that every node has started successfully. So we tap the command to test the node. And we can see that there are, and we take a picture of it. And we can see that we have 3 nodes, 0, 1, 2. And
the process are all successfully started.第五个步骤 And 是需 the 要我们使 fifth 用 part is to use the command 去 line 检查 to 机构 check B 的节点的连接数，并 the 将结果 node connections of agency B and 输 take a 出的结果 picture 不小于 of 300。it. The output should no 然后呢，less 我们可以 than 查看一 3. 下，我们查看一下这个机构 B 的节点连接数，然后我们 So 直接 we 使用 should tell 这个 check 命令 tell 命令， the nodes of agency B, 我们 and 可以 we 使用 use the tell 这个 tell 进行一 command 个检查。for checking. 稍微等一下。Okay, please hang on a second.嗯，好，然后这里我们使用 tell 杠命令 tell 杠 f 个命令。 Okay, we use the tell 检查 f 我们的是 command to 机构 check B 啊，它这里说 the 了是机 agency 构 B 的 B. 节点。那机构 B 呢，它其实就是我们刚才那个配置文件里 And 面输入的 agency node B 一， is 它这里 node 就是 node 一， 1所以我 in 直 the 接可以在 configuration. node 目录 So 下，we 这 just 个 check the node 一 node 这 1 个文件夹下面的查看它的日志， and we will check its 看 log. 它所有的日志。啊，这个命令它呢会不断的去输出我们当前节点的 And 一 this 个 command will 连接数 output 啊，大 the 概是 connection of the node, and it will take like 10 现在我们 seconds 输出一条。 for each one. 10 seconds for each one. 好，我们好，这里成功输出来之后呢， And 我 we 们可以 have 将这个结 successfully 果 have 的截图 the result and then take a screenshot. 好，第五个 Okay. 步骤就做完了。第五 And 个 we have finished the fifth step. 然后第六个步骤，它 And the 需 sixth 要我 step 们 is to 去 use the 常去 command 查看 line to 机构 B 节点的共识状态啊，去查看 view 机 the 构 B 节点的共识 consensus 状态。其实它 of 和我 the 们 node consensus of 查 agency 看 B. 节点的连接数的命令是类似 The 啊。 command 它 is 是 similar 查看的是 to 共识状态。 the 我 fifth 们可以使 step. 用，依旧可以使用 tell 这个 We 命 can 令 also 去查 use 看。 the 这个 tell 时候我们 command 去 to 搜 check 索加加加这个关键字啊，它可以 to 输出 check the keyword plus plus plus. 这个可以看到它这个命令会不断 And we 的 can see that the command 不断的去打印这个啊，打印共识啊， will 这个 print the 香港 consensus 加加加。当我们 seal. 这个出现的时候，就代表 When we 这 see 个共 this, 识 it 是 means 正常的。 the 然 consensus 后我们同 is 样会 in 将共识 operation. And then we take the picture of 放在 this 这里。 and put it 好， in the 好， answering 这个题做 areas. 完了，这个题做 So 完了。 we finished this topic. 然后我们可以看到哈，再多说一句，可以看到这里它会有群 And 主 over 一 there, it 这 will 里是 have 群 group 主二 1, group 这里 2, 会有群主一和群主二。 group 1, 因 and 为 group 这 2, 个节点它是 because 同时属于群主一和群主二的，所以 this 说它 node 在群 belongs 主一 to 和群 group 主二 1 当中都 and 会有 group 共识。 2. So it will have 都会有共 consensus 识。 in both group. 我们来看一下 node 零 node 零 And let's check node 0. 啊 node 零它就只在群主一当中有共识。 It only 啊 node has 零呢，我们 consensus 不认 in 为 group 它是 1 属于群 because 主 it 一 only 在 belongs 个别 to 的节点的时候，它 the 只属于群主 agency 一。 belongs to group 1. 在这里，它只属于群 It's 主一 over there. 啊，只属于群主一。然后这个题我们就是我们的答题的 And 流程就是这样啊。 the process of answering is just 我们 like 可以 that. 首先我们 And 来 after we 再说一 finish, 下，我们可以 okay, 看 so 这 let 个 let me repeat 来 that 看 we 这 can 个 take a look at 任务需求 the 啊，可以看这个 task 任务需求 requirement. 啊。第二个题，不好意思。 Sorry, the 我 second 们可以 question, 先 the 可以看 module 这个 B. 任务需求，任 So 务 we 需求 can 需要 take 告 a 任 look 务需 at 求它是 the 告诉我们 task 需要去 requirement, 做什么 which tells 需要去 us 做什 what 么。 to do. 然后这个操作 And 这个 the 操作说明呢，它会 instruction 告诉我们 will 怎么样去做，怎 tell 么样去 us 做。 how to 而 do 且这 that. 个环境And 肯定是不对的啊，是有一些错误 this 的。there 然后 must be 这 some 个这里这个 mistakes. 答题区啊，这是我 And 们的赛题区。 this 赛 is 题 for 区就是放 the 我们的这个赛 topics. 题的啊，放我们的赛题的。这个答题区呢， And this 就是 area 放我们的 is 这个 for the contestant to 答题 answer 文 the 档的，是放 questions. 我们答题文档的。
and 步骤或者这个截图 we have 啊， to 到 take a 时候我们 screenshot 会去 of 完善我们这个答题文档 our 最终的这个 operation 评分 to 会根 fulfill 据答题 this 的答题文档 area. 是 And the 情 evaluation 况 will 评 be 分 based 啊， on 让大 your 家讲解一 photo, 下这 your 个 screenshot 平台的 in 系 this 统 area. 啊，平台系统 Okay, we'll take a brief 在这 introduction 个 to 下 the 面有 function 3个 of this 按钮 platform. 啊， 3个 And 不 there 同 are 的按钮 three buttons. 这个是放大，这个 The 是放 first 大 is zoom 可以 in. 放大我们的字体 We can zoom in the 然后 characters. 可以拉，下面有个滚动条，我们可以拉过来看一下，我们可以把它调整为最合适的一个状态。We can change it to the most appropriate font. 这个应该不用选手，正常情况下不需要选手。 And in normal cases, you needn't have to 然后 check that. 选手提交完这个， After 把这些答题 you 都 submit, 答题区的内容都提交的文档都补充完整了以后， after you 点击 fulfill 上 the 面这个 area, you can 点击上面这个 click 按钮 the save 可以提交 button. Then you can submit. It says that submitted successfully. 啊，点这个保存按钮可以提交。 After you click that, you will see you have 然后我 submitted 们用户这个 successfully. 环境呢， And 它 the 右上角 environment 一样 on the 我们 right 看 side, 我 there 们 are 现在是 three 全屏 buttons. 啊，我们可以看一下，点这个全屏，它会 The first button is for the full screen. 的这个任务书这个 sex 给隐藏掉。 If you click that, it will 出全屏。然后第二个按钮它是重启啊，它是重启， and it will conceal the left part. And the second is reboot, 导致我们的这个竞赛环境 because some contestants may suffer from some internet issues. 或者说一些什么 It may have some crackdowns for the computers. So we can click this. 所有 After you click that, 选手操作 all 的 the 东西都不会消失， process we have operated will not be 不过 deleted. 有时候它的这个进程可能会断掉啊，进程可能会断掉，我们可以点一下重启。 After we click that, 确定重启。 we click sure on the right side. And then we successfully rebuilt it. And click this one. Then we click the sure at the right side. It says that we successfully reboot. 因为为啥重启可能有问题？啊，可以看到我们现在 Okay, we can see that 文件夹 all the files 它都是存在的， we 会影 just 响我们选手之前的操作。 built 然后 are still there. 重置按钮它就会把我 And the last one 还原 is 环境都还原。 for the last one is for the reset. It will reset all the datas. 可能我这边网不太好， There might be something wrong with my internet connection. 好，刚才我们点的是重置啊，我们点了 Okay, we just click the reset button 这个环境竞赛环境， so we can find the competition environment will be initialized. 就是看到什么东西都没有了。 And we can see that it's nothing. 这个就是我们竞赛平台的一个环境和一个 It's the environment and the demonstration of our competition platform. 环境是跟这个 And 但并不是 the 完全一样。 environment in the official competition is similar to this one, but not totally the same. But its functions are the same. 然后我们看一下我们的评分 And let's 评分规则吧。 see some evaluation rules. 稍微等一下哈。 Okay, please hang on a second. 将文件。好，我
看一下我们的这个评分细则。Okay, let's see some details for evaluation. 这个是我们的一个评分细则的一个文档啊，这是 And 我们评 this 分细则 is 的一个文档。 the documentation 我们看 for 第二题， evaluation. 第二 So 题 I 我 would 们的 will 那 check 个 the module 模块 2, 第一题啊，我 the 们刚才 first 搭建 task Basical 搭建 Basical Pcos 区块链系统啊，刚才这一 to 题我们是 deploy 进 and 行评分。 build the physical because system. 首先看我们第二题的第一点，我们是 The 要 first 输 point 出 is 啊 cat we have 就是用 cat 命令去输出我们的 ipconfig 啊这个文件 to 夹的内容。 output the contents of configure 它有一个截图 through 啊 cat 如果 command. 如果选手输出了这个文件夹 If 啊，或者说是 the 这 contestants 个文件 have 夹， these 或者说是 two 这个内容或者这个内容是 screenshots, 可以的。为什么呢？ they will 因 both 为 get the 2 这 points 个端口的参数啊，这个端口的参数啊，它是 because 连 the 续的，它是 configuration 连续 for 的。 the nodes 然后 are 呢，这个你可以不用 consecutive. 写啊，不用写就So 然后 you 呢，在这个 needn't have 进 to 行 write 加 it 参 down. 数的时候， And 加 in the 上这个 second 端 step, 口 you 这个参 can 数的命令就可以了。 add 刚才我 the 们用的是 command 这个， for 用的 this 是这个 port. 啊，它也是正确的哈。And we just 我们 use 的 the 这个 second one. 标准是什么呢？就是 The 我们standard 长 is that 长写每一条它就是 the 平分1 each 分 is 啊。如果我们3个都 each 写错了 have 那我们就 0.5 给它 points. 2分 And if 啊， you 就2 have 分。 3 parts, you will get 2然后第二步 points in 第二步 total. 呢，就是我们会 And for the 在 second 这个 part, root desktop 下面去构建 under the 网 root 络节点 desktop, 区块链的 we 网 will 络节点 have a 总 we 体 have to build a 这个步骤呢是2分 blockchain 啊，这 node. 个步骤是2分。 The 2 point for this process. 只要我们输出的结果啊， As 输 long 出的结 as 果是这样子， the result 它 is 的 like 命 that 它的命 and 令是正确的 its command is correct, 啊就可以啊。刚才我 you 们 will 用 get the 的是 point. 刚才我们用的是这个方法啊，用的是这个 And 方 we 法。 just use 所以 this 我们这 method, 个图呢， so 就是第二 the 个是这个 relevant picture is the 啊， second 它可以 one. 输对了，那就给2分。 So it will have 2 points. 然后第三步 And for the third step, 第三步呢需要使用在to 使用我 use 们在 the root command desktop line 这个目录下面去启动 and 区块 under 链 the 啊，这个步骤是 root 1分 desktop 啊。 to 只要选 start 手 the 他 blockchain 把 node, 截图里 1 面 point for this 成功的 process. 把3个截图 If 都 the 输出出来 screenshot of 那 the 我们就可以 contestant 给他 have 1分。 these 3 nodes started 然后 successfully, 第四 he or 步 she 就 will 是我 have 们 1 去使 point. 用这个 The fourth 命 is 令 to 去 use the 看 command 截止 line 进程 to check 是 the 1分。 process of the node. 只要它的这个 This part worth 1查看 point. 进程的这个命令是对的啊， As 比如 long 说 as 我们 the 用启动 command 3 is 个进程 correct and 有3个进程，有3个 it 进 had 程， he or 那我们 she 就给他 who 1分。 successfully launched the 3然后第 nodes, 5 they will 步 have 就需 1 要去查 point. 看它 And the 在这 fifth 个 step is JP 节点的一 to 个连接数啊 check ，JP 节点的 the 连接 node 数。 collections of agency B. 只要选手他的那个截图 As 里 long 面会 as 有 the 这个 screenshots connect contain 与the connect connected 等于 count 只要会有这个 equals 关 to 键字 2, if they have 并 these 且至少 keywords 里面有and 3条，那我们就 it's 给他1分。 no 哪 less 怕只给 than 了3条， 3那我们就 atoms, 给1分。will have 2 points. If it is less than 3, it will only have 1 point. 然后第六步 And 就是 for 需要 the 这个sixth 去 step, 查看机 to 构 use the 节 command 点的共识数 line to 啊， check 并 the 且将这个 consensus of 截 agency 图 B 啊，这个截 and 图呢 take 是 a 我们 screenshot. 我们可以看 And 到 this 它是 part 使 accounts 用 for 这 2 个命 points. 令，就是刚才我们输的那个命令 This part 啊， it 去 used the 查看这个 command 节点的 to 共识状 check 态。只要它的 the 共识是正确 consensus 的，共识是 status. 正确的， As long 并且 as 不写 its 超过 status 3 is 条， correct 那就 and 给它2 it's 分， no less than 3 2 分。 atoms, it will have 2 points. 我们的评分，这个是我们的一个评分的 And this is the 细则 details 啊。到时候选手呢，for 到时候裁判 evaluation. 呢会根 And 据这 then 个 the 评分的细则 judge 去对每 will 一位选手的这个文 evaluate 档做出 the 这个评分。 files of each contestant in accordance with the document and 好， the 我 evaluation 最后就 standard. 讲1个小题哈，不讲多了。 Okay, so I'll just do the demo of 1 module. 行，然后看一下各位选手和专家对这个我们的竞赛平台还有没有什么问题？ So do experts and contestants at home and abroad, do you have any questions?
可以用 Windows 那个键加 Shift 加 S 这个是那个 Windows 的快捷键截图。So the Chinese contestant has asked a question about what's the shortcut key for screenshot in this platform, and the answer is that you can also use the screenshot short key of the Microsoft, the Shift plus S. And the second question is, do we have the Chinese version of the topic? The answer is no, but we will provide a Chinese version as a reference. But this is the latest announcement, but we will take the actual situation into consideration. So do you have any questions about the platform, the process of answering, or the demonstration, or the evaluation standards? Do you have any questions about these steps? And of course, this is just a sample. So the question is, if there are some wrongdoings of the contestants, they may delete some of the procedures or some other files. You can click the reset to initialize the total environment. So 好，这个问题呢，其实也是我们今天本来要讨论的一个流程。首先我们得看一 as 下 for this part, 统计一下国外的选手， we have 国外 to 玩家到底有多少位或者 collect the number of the contestants and the 这个 experts 实际情况 of foreign teams, and we will, according to the actual situation, and we will do the allocation of the experts. 我看一下今天那个来参加的这个国外选手人到齐了没有？ Okay, let's check the foreign contestants today. Let's see if they are all there. And according to the list, there are some experts still not here today. Actually, we have a process to discuss the process of the competition, but as there are some experts are absent today, so we will reschedule to make a ring check to discuss with the foreign experts to define and to confirm the evaluation process. And today I will also answer the questions to a Russian contestant 2 days ago. Are you there, the Russian contestant who answered questions yesterday? Are you in this conference?
哦，好的，那到时候我在这个Telegram 上进行一个回复吧。好。哦，那个哦，好的，那我就在这个会议上进行一个说明吧。okay, so I'll 首先，do 它的第一个问题 some 是，explanations. 呃，So 我 your 们这 first 个参赛 question 选 is 手如 the 何对这个呃一个实际环境的一个转播情况，应该用什么软件？到时候呢，我们不是会so the 有first 两个摄 question 像头，is 一前一 how 后，do we 这两个摄 record 像头都会接进我 the 们的这个会 competition? 议，Because we have two 会议的 cameras 这 which 个 will be included in the 线上 Zoom 上的这个 conference, 裁判和这个 and 监 we will 和 have 这个 judges 宣传员 online 去监考选 and 手。the volunteers to do the monitoring for the contestant. 可以看到选手的整场比赛的一个实际情况。So you can 这是第一 see 个问 the 题。whole things 然 about the 后第二个问题 contestant. 就是说，他 And 们 the 这个 second 俄罗 question 斯会 is 有很多个时区会有很 that 多时区。there is a difference in time zone between 这 China 些 and 时区是 Russia. 一个什么样的情况？这个呢，可以参考我们之前给的 So 一 as 个 for this, we 那个 can 时间，就是那个时间表时 use 间 the 表是一个 timetable 中 we 国 have 时 just 间 offered 可以 as a 对 reference. 应 So you can, in accordance with the Beijing time in China, 来作为一个参考。and to use it as a reference. 然后呢，那个时间表我再说一句，就是关 And 关 as for 于 that timetable, 我们有那个南非的选手，有南非的 because we 选手， have 他 contestants from South 对这 Africa, 个时间表这个日程时间表会有一些问题so 所以到时候 they may have 我 some 们会到时 questions 候一定要调 about 整一下 the 这个 time 实 zone 时的日程 difference. 表。So we may 这 do 个 some 到时候会 reschedules 发出来，about 会发出来，the 会发到这个competition. So after discussion, we will upload it in the 然 Telegram. 后选手的第三个问题，参 And 赛者 your 和我 third 们的 question 选 is 手如何获取到我们的这个竞赛的材料？how to get 这个问 access 题呢， to the 我们会演 materials 示， of the 我们到时 competition. 候会有一 And 个 as for this 报道， question, I've 然 just 后 do the 借助这个 demonstration. Zoom 会议 We can use the 分享 Zoom 到这些 conference 参赛选手， and 然 to 后这些 deliver 选手可以通 the 过这个号 account and 进入我 password 们 to 这个 each 竞赛， contestant, 进 and 入到 the 我们的竞赛。 contestants can use it to log in to the platform. 好，然后第四个问题是 And the fourth 专家 question 在比赛 is 中需要做什么？专家在比赛 what 中需 do 要 the 做什么？ experts do 这 during the 个呢，我们就 competition? 留到And as for this question, 明天或者是 we will save it 确 for 定的时 tomorrow 间，我们 or 组织 a 我们 certain 国外 date, 的 and 专 we 家 will 组织我们国外的 organize 专 all 家 the 来 experts 开一个开 abroad 我们的这个竞 to 赛流程的一个会议，来确 have the 定我们的 meeting 竞赛流程， to define 提 and 出各 determine 个 the 参赛者 process 在比赛 of 中的 the 作用 competition 和 and 这 to 个实质。 determine the roles 然后 of 还 the 有呢，我们 experts 可以 during 说 the 遇到这个技 competition. 术故障遇到技术故障如这个比如电脑重启这 And 样的 if we 情 have 况， encountered some computer 今天 crashes 的竞赛平台呢 or 没办法 technical 右上角 problems, 会 what 有 do we 重启 do? 按钮和重置 They will 按钮， have a 选手可以 reboot 根据自 button 己 and 的 a 实际 reset 情况 button, 去 and 进 the 行这 contestants 个 can 这 choose 个 in 启 accordance 程， with the 它就是 actual 重启我们 situation. 的这个竞赛环境 The reboot 它 is 并不 just 会 to 销毁 restart the 选手之前 situation, 所做的 the 所有的内 environment. 容 It will not 和 delete the 重置呢 process the contestants have just 它会 did, 还原 have 会 just 把 done. 所有 And the 的 reset 镜头 will 还原 initialize the 回到这个 environment 初始状态。 to the previous 比如选手 time. 在误 For 差下某 example, 一些软件 if 包的情况下，可 the 以点击重置按 contestants 钮 have 回到原 accidentally 定进行重 delete 连。 some of the files, it can click the reset. 然后第七个问题，他说 And the seventh 评委question is 评审需要评分需要多少专家参与这个会 so how many 根据 experts will 实 be 际情况 included in the 来 judgment? 决 And 定 we 多 will 少名 do 专 this 家因 according 为 to the actual 我 situation. 们目前这个比赛区块链比赛，它只报名的国家只有南非和俄罗斯，我们 Because 要确 as 定这 for 两个国 the 家 blockchain, we 他 have 们派出 only 的专家有多少位，然后 experts 我们会 from Russia and South 再 Africa. 来 So we will 确认 determine the number of experts and we will do the 每位 next 专家 step. 的这个流程每位专家这个职责分配和这个竞赛流程统一留到这个明天或者我们确定一个时间 And we 来 will 进行这 save 个 it for the 讨 next 论。 meeting for communication about these problems. 还有什么问题吗？
可以的，因为是这样子，到时候我们会给到时候裁判评分 For the 的时 third 候，question, the answer 会 is 给裁 yes. 判When 发 the 选手账 judge 号，do 然 the 后每个人 evaluation, 开账号 the 之后， judge will 选 have 手账号是不 a 一样的。 special account, 裁 which 判 is 签账号， different 登录学 from 生账号之 the 后，选 account 手 of the 会看 contestant. 到学生 After they 这 log 样的一 in, they 个 can 答题表格 see 然后会 the 给到他们来 files 进行一个 uploaded by the contestants and then do the evaluation. And 然后我再强调一下，竞技赛事这个平台是我们的一个测 I'll 试的一个平 emphasize 台，that 然 the 后它是 platform 一 we 个 use today 竞 is 赛的一个 for 平台， testing, 跟正 and 规赛 the 事是不 platform 一样的。 used in the competition is very similar to this one.好，这个问题呢，就是我们会留到这个，我们可能会明天会组织所有的专家，所有国外的专家，来进行一个这个竞赛流程的一个商讨，我们会有评分专家会有评分专家和监督专家还有一些其他的工作这些专家都可以参与到我们的这些工作中来，但是这个具体的流程我们需要等到明天来进行一个，或者是确定一个时间来进行一个来确定。Well, as for this question, we will save it for tomorrow's discussion. Tomorrow, we will organize all the experts and we will do the competition process. And some experts will do the evaluation, some will do the monitoring and other processes. So the details will be saved for tomorrow's discussion. Thank you for your question. Okay.好的。不可以，因为我们的账号是在我们检录完之后才开始发放的如果选手提前拿到账号了，那么就相当等于他可以提前去做去看到里面所有赛题的内容了，这对其他选手来讲是不公平的。Well, the answer is no, because we will only uh, allocate and distribute the account after we do the registration and inspection. If the contestants can get the account earlier, that means they can take a look at the topic in it. That is very unfair to other contestants.
Okay, what do you mean by rules? Okay.这个问题的话，行，这边我先记录一下，然后到时候我和我们这边平台的技术人员，然后说一下这个问题，然后看到时候能不能，提前给大家检测一下。Well, as for this question, I will record this question and discuss with the technicians in the platform and we'll see if we can do some test for you. 我记得之前好像是发过。Okay, we will discuss for this question and we can check your internet access. Okay. And the Chinese question is, do we have the final list? Okay, we have just uploaded the final list. So today is just an introduction about the platform and 如何去做我们的这个 how to do the test in the competition. 我们有一个题的规范题的规则 And 需要大 there 家 are some 去认真的去阅读 instructions which must be read carefully by the contestant. 根据要求来完成。And according to the requirements and instructions, the contestants must fulfill these areas. 简单介绍了一下我们的 And we have briefly introduced the evaluation standard. 到时候这个裁判会用到评分细则去给 And the judges will use the evaluation standard to evaluate each contestant fairly. And we just want every one of you to get familiar with this platform, 平台一个不熟悉的问题 lest the unfamiliarity in the competition to affect the competition. 并不是考验选手这个平台的一个 The competition is not willing to test the familiarity to the competition, 相关的 but 一些技能。to the skills of blockchain. 另外我们平台 In addition, 会用到的这个相关的环境依赖 all the environment reliance and packages will be installed and deployed. You needn't have to install it because, for example, we have the build chain script, and we will provide you beforehand, so you needn't have to install it. I mean, you need not have to install it. Okay, so I may did very fast in the demonstration. You can click your right click and we can have a new terminal. And we can click the application in the left side. There is a terminal button. Okay, do you have any questions, dear experts and contestants? So this the tasks and allocations of the international competition and the discussion. We will reschedule and reconfirm, and then we will aware all the experts who will participate in the competition, because some of the experts are absent today, so we will do the ring check to reschedule it, and then we will decide.
是离线的，对，是离线的，根本不需要选手去下载任何东西，所以它是离线的。这个应该是的，但是我们可以右键，其实我们用到 application 里面的东西并不是很多并不是很多。我们一般只会用到这个命令终端控制台我们一般可以点右键它这里有图标的我们可以通过这个图标去辨识，然后打开终端就可以了。Okay, as for this question, it only have Chinese, but you can do the right click and there is a picture because we will use very few stuffs. We will use very few stuffs in the applications. You can use your right click and there is a picture to define which is the terminal. And the question is the virtual machine platform totally offline? The answer is yes. So do we have any other question today? Okay, so if there's no questions, this is the end of today's training. So I'll stop the screen sharing. And thank you for participating in the training. Okay, thank you for participating. This is the end of today's training. Thank you all.